nago habai buthar klangchak ma koktma saba buthar kha tangai buthar kha saimania tabok jora balongni mia moi kothang phaloi chajanai saboni kebeng ungna tong koktma sima jora busla jiten rupini no police tlangja kokma dolai hangkorni escape bisi kuri tham ni bara khoroksa chakrajak bisyoham rupini thal brung no bolongni mia moi kothang phaloi chajanai busla jiten rupini khe tei pam chalogote amjuk khe anganwadi center ni subanai je sengmeng saba asuk khairokma sengsa kirima sengsa ke butharna nangkhana sengmeng kebangko borogoni khawo kokmani bisingtoi teibo saiman jaka busla jiten rupini khe agulio thangmani jorate hajuk khe boni anganwadi centero thangmani jora hottuni bagai haga tabok sengmeng saba amahai khaikana romoi manai de police teibo updates mana bagai kerengei tongde bureau report I news angkai ani ayang diuri jabo centero thanggang ani center ayang mia thangga kasi tuga mia phuo gari tilang thangga angkai khana phana ko khana pusiba diti bai khana phana ko kai horo jinong bar phun ka jaro atan amala chi angkai ha tamongo thui hathiro ga sa ani sum phaje phaiga din bokor ko thui mamang tho badani tali botol ka ani phun ka jaro buka asa kai gari ro hona no ki honi no to doktor badi tamu ke chi achu hasal ma gari bara se thang bai chata ta garo na um kai se hata na mumya phai mali ya ta phun ka gari maya ka da bur thang nei plan jara hi mai phai cha oroni gari ka da phun gari phai je gari manik ke sai phai lai chi bushman dina phaila phane do no no gari tu go engai do ani chala no thana rok dirang da hino tabu era sino kono botharo hine ge bothana to kono সম্ভব ya ba bosi tarai to no singno ba buri bokan buita kise kise phalong ge bo saklai sarung mani 5000 mano gang angkai ongana badi sentaro kise so ang 5000 mano ani wan sung ge boino khana yo